Assalamualaikum, Mama Super. Apa kabarnya? Sehat semua ya, Mams? Insya Allah Mama Super semua selalu sehat, panjang umur, dilimpahkan rizki, dan dimudahkan segala urusannya. Amin, amin, amin ya robbal alamin. Mams, hari ini saya ingin memasak simple yang dimakan dengan nasi hangat dan kerupuk saja sudah enak ya, Mams. Bumbunya juga simple ya, Mams. Saya ingin memasak sambal goreng kentang ati ayam, dan saya akan tambahkan petai sedikit ya, Mams. Bumbu yang dihaluskan hanya cabai, bawang putih, dan bawang merah saja ya, Mam. Cabainya ada 2 macam, cabai keriting dan cabai rawit merah. Ada bawang merah dan bawang putih. Itu saja dihaluskan. Untuk ukuran cabai disesuaikan dengan ukuran Mama Super saat membuat di rumah ya, Mams. Tomatnya hanya dirajang saja. Ya, ini semua tinggal ditambah terakhir garam, gula, dan penyedap rasa ya, Mams. Atau kaldu ya, Mams. Boleh pakai totole, boleh pakai kaldu ayam, boleh pakai kaldu sapi. Bebas ya, Mams. Bismillah, Mams, mari mulai memasak. Bumbu yang sudah dihaluskan tadi kita langsung tumis ya, Mams. Tomatnya hanya dimasukkan seperti ini saja ya, Mams. Kita tumis sampai kering ya, Mams, sampai warnanya berubah dan matang ya, Mams. Alhamdulillah, Mams, minyaknya sudah keluar ya, Mams. Berarti sudah matang ya, Mams, bumbu yang ditumis. Dan bau langunya juga sudah tidak ada ya. Ini boleh kita masukkan atinya dahulu ya, Mams. Dan 1 sendok makan gula pasir, 1 sendok teh kaldu totole, 1 sendok teh garam ya, Mams. Ini saja cukup sudah, Mams. Diaduk sampai agak kering ya, Mams. Alhamdulillah, Mams, ini sudah warnanya sudah berubah gelap ya, Mams. Dan rasanya juga sudah pas, Mams. Tadi saya menambahkan gula dan garam sedikit ya, Mams. Oh iya, Mams, ini artinya sudah saya godok dengan garam dan cuka ya, Mams, untuk membersihkannya. Kemudian tidak usah digoreng, langsung dipotong-potong ya, Mams. Ininya juga, kentangnya juga sudah digoreng sebelumnya ya, Mams. Setelah ini tinggal masukkan petainya ya, Mams. Kemudian boleh mulai memasukkan kentangnya, Mams. Sambil diaduk ya, Mams. Masya Allah, ini pedas ya, Mams. Pedas, manisnya terasa, gurihnya terasa, garamnya pas, tidak amis. Walaupun atinya hanya digodok saja ya, Mams. Tidak ada rasa amis di atinya. Alhamdulillah. Ditunggu sampai agak kering ya, Mams. Alhamdulillah, Mams, sambal goreng kentang ati ayam petainya sudah matang ya, Mams. Ini masaknya lumayan cepat dan simple ya, Mams. Bumbunya juga, tapi dimakannya sangat enak, Mams. Sangat nikmat. Dinikmati dengan nasi panas dan kerupuk warung yang putih itu saja sudah Masya Allah, Mam. Sudah nikmat ya. Ya, Mama Super semua, terima kasih banyak. Semoga Mama Super semua selalu sehat, panjang umur, dilimpahkan rizki, dan dimudahkan segala urusannya. Amin, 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 amin ya robbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.